Tuan pawarnan lampah kadirang tuan tu. Kagelisin pamargin Palungguh Cokor Ratu. Masampun prapta aning ancak kanang Indraprasta. Sampun mangkin Ratu rawuh ring panepi siringan gumi sané mawasta Indraprasta. Ya, ya. Katur jana kebek ngebek jaga Déwa Ratu. Jeg jagané makacakan. Jeg macelep Ratu, jeg paling jeg macelep. Napi takutan? I Ratu sampun sakti wikan. Ya, ya. Ya, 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 ya. Boleh, lihat, boleh. Tidak keduaan, titiang Ratu. Dadi bina kanang sipta, sios sipta. Karena gumuruk suarané kanang raksasa, Déwa Ratu kekeluran raksasa né Ratu. Sampun Ratu tuna waspadanya. Wiréh Ratu sampun icén kepercayaan ring ipun Ratu. Kal ngabih rakané Ratu ngamanan minakadi yadnya. Yuk, yuk. Yadnya kata sedeng ngiring kata segera. Ya. Ana raksasa kara kalura kari kang warna. Dateng mangawe ngapak-ngapak tanana susila. Yan sang apa kalagata apa prayujananta. Saha pala dwadwa prasamuan engkang. Werah lambakane Arya Werkudara pawurga. Bima Sedia. Bima Sedia. Minggir, minggir, kalagata minggir. Ring endi sira Yudistira. Ring endi sira Yudistira. Ngong nara puane ratu ring lebur gangsa jatuh kerang di kanu. Dateng merangki mi para peprih sira Dharma Wangsa. Pinaka yuwak kanang caru sinatur lawan Yang Yang Medari Durga. Buang! Cangkah cumangkah kalagata majar apa? Maprih patin kakangku. Iki Bimasena pitaka petalang patin ira. Yan tuhu kamu surusa. Adak bala waduh prasama. Papakan Werkudara. Ya, ya. Waduh raksasa mangkat. Rebut, rebut. Cangkah. Rajuna Nakula Sadewa amat kanang saluana. Ana ripu, ana musuh, yadnya kalana, yadnya. Iya, iya, pada sampai nak makan. Kemana saya nak yadnya? Tok Man. Tok Man. Tok Man. Tok Man. Pok. Ah. Apa tuh, Pok? Apa tuh? Né bagus tuh nyén tuh. Nyén bagus tuh. Tuh madan Sang Arjuna. Wih, tuh Sang Arjuna. Oh. Wih, benar mau fotokopi jeneng Jawa. Wah. Apa nama fotokopi kéné? Men Arjuna putih, wah, selem. Hitam putih fotokopi ya. Iya. Di depan, di depan. Kok mana? Ngaba senjata tuh. Senjata panah. Di panah misi lipi. Lipi apa tuh? Piawan. Wis. Yang nengkek piawan. Mecuet di duur lipi. Cos. Ngenih tuh. Piawan. Dan lipi kan anu tongos. Mana duur? Piawan besekan tuh. Meden. Pitanah. Oh. Dia alo-alo. Jangan ruwet-ruwet nas belengar. Oke, go. Au. Yang di bawah-bawah nih. Piwoh. Ah. Jangan piwoh. Piwowohan. Di bawah-bawah nih. Men duur dulang. Pisap. Iya. Jangan pisap. Duur dulang ya. Ini pisap deh. Mudi orang lipi apel sing nyak kok. Kin lemah. Nyoman. Engkan. Tadi yang matakon, Man. Tadi udah sing tadi matakon nyaman demokrasi. Man. Engkan. Lu lengar nas, Man. Oh. Si matakon jelema kan sing bisa apa? Ujang nas wangun di judul. Kuda lah panak, dia masuk panak jadi cuma petakon jelema tu. Oh, ceng pedé, bayo. Pedé dong sing, menek tai ke puluh lagu ni. Ceng jangan matakon lah rayu ni. Boy rayu tu. Ujang lengar nas eh. As, boy. Ujang as. Stres. Apa stresen? Oh, panak Wayan tu. Engkan. Kuliah jani. Yo. Di Bukit. Di Bukit ya? Oh, di Buleleng kos. Ah. Di jauh kos di Buleleng. Kelinci, wah, sing ngerti, wah. Menawa stres. Oke, tahu. Wow. Lon sing ngenah, kerang ijo, kerang sing ngenah kan. Repot. Wih. Coba gawe gedé repot. Coba ngujang. Anu nonton bareng di Balé Banjar, eh. Ini ada. Kurang, eh, kuluk aja. Sing maksud jang, ujang di Balé Banjar mah balé. Di jumah. Jumah ring lah TV, tembok mah balé. Belinya. Pes sing lah, lakin gigi angon. Balé Banjar, eh? Balé Banjar, eh. Boleh apa? Anu timnas itu. Nonton bareng. Demen ke sepak bola? Demen. Kurang aja. Kurang nih. Kan balik 2 menit, uyut kurang nih. Ya gitu. Kena kene paling nyampas mulih gede au. Ya gitu. Ora butuh pemain nih. Ya gitu. Masa bal bakat bin Tanjung, bin Tanjung bin Kepung, bin Tanjung bin Tanjung, jemak bakat bal, jemak apa mulih kan berangkat kaya. Nah, permainan tuh, Man. Yo nawang permainan mulih gede au. Mulih, mulih. Menyaman. Barang tutup. Sing tutup kurane sahabat di jalan juanya di bala yang. Ini nyuang kuran man mun celeng gitu. Tuh nunas di dalam tuh. Wih. Mulai ya, mulai. Barang tutup. Sing ngerti wae. Gitu. Bedaro dicek ada ngejangan. Kerauh ngantek jumah. Kerauhan, kerauhan. Wah, kerauh, kerauh, ngakak gedé mulai ke kamar. Ah, baca nemu sel nyamo selalu nawak ya. Tebakan gitu ya. Ngono man. Bareng kerauhan ke jemak kadutnya tebakan. Wah, kaurak nasne. Nganti as belum nih. Belum apa? Belum rangda, eh. Betua kéné nu keraun murah, obé ipah. Pas né mana ora keraun di pasing nyuwun utara tu, tekak liman manung si kantong. Keraun apa tekak ni si kantong? Ulung pis nyengkujang. Kan akin dua ngomong gaé tu keraun barang si pis tekakan jo. Oh gitu. Ah, harus setengah matang tu. Oh gitu. Ah, lalung na waya, lalung na waya. Menyaman sih buang nonton barang di beli banjar. Jangan nonton barang tu cuma. Wah. Wong ton murah obé. Yén wak bet wong né man sulo na wade banyu berak, doping kena wade kena seming jena mengkadang gen. Dongoring doping baka doping nas né. Pos di kambing kada senggol ke beliang. Duang porsi. Sate kambing Madura ada, wah, sate kambing 10 meter. Siapa yang ada dajo, sate kambing 10 meter, kata peta, anu, jendana penusukan. Sate kambing masih 10 meter. Apa? Dagang sate kambing itu tulis itu yang 10 meter yang ngau yang anginan. Sate kambing masih 10 meter. Ih, sing sate kambing itu 10 meter. Tepeti anak jin tanah penusun. Tanah panah tuh. Ini panah. Kadang wah sate kambing 10 meter. Wis dan ini melingkar di pasar. Man man ini mak batuo kene dong itu sate kambing. Menek tensi ya. Po pakan. Sayur, buah, nu keto-keto buah yang banyak airnya. Air putih yang banyak. Oh gitu. Ah, tuh maro bagus tuh untuk buat batuo kene. Susu kapa-kapa menyau. Mademan kan susu. Tuh, paling demen susu, paling demen. Susu apa yang demen, Mang? Ayo ngidang susu nasi mangau. Susu apa? Susu makutang. Ah. Susu makutang? Ah, ini misi B deh. B apa? BH. Anjir. Gitu kan omongan-omongan. Opi, wah. Lu itu ngopi kan. Kewang aja lu lemo sing pragat kene. Ngem sing pragat. Man, deci pragat. Apaan sih, Mang? Di gumi ada nak pragat, ada sing nak pragat di gumi. Apa di sing pragat? Cibi bota manus. Coba ibi. Ibi bom sandang ben manus, ben mani, ben manus, ben puan, ben manus. Terus sing pragat-pragat manus yo. Ibi bom makan, busan makan, mani makan, puan makan, sing pragat-pragat makan, oh. Ih. Sing mana pragat? Ada sing nak pragat. Bin pidan koné manusa pragat. Bin pidan nyang si panus ndin ata makele abo kesemo aja pragat bes kan tau. Bin sing manus makan sing bin pengujang sing bin bau. Dia bau pragat. Ya, Mas Ero. Kewang ajak na blog ini kok. Ngen blog. Man, dia mau takon ngen terus. Ngen tawakan metakon ke nyawab. Nyawab. Ada unduk. Yang metakon tuh, Bang. Ada unduk. Di sekolahan guru metakon ke murid deh. Dua, dua tambah dua kuda anak-anak tuh ya. Dan guru dua kan. Ada unduk yang nyawab dua. Tahu unduk, Bang. Metak. Ini nyawab. Nyawab dua. Oh. Nah, jawab, jawab. Apa jawab? Ini kan blog, Ji. Tidak ngelingkungnya, man. Ini metakon, Bang, suruh nakon. Apa jawab? Oh, gitu. Oh. Cang doang. Nah, ci metakon. Nyoman. Engken. Aku udah liun bintang langit, Man. 5.000. Wah. Ada beda. Sing percaya ci mete mau. Kejang medang. Sing percaya apa orang 5.000 sing gugu ci mau. Sekan man doak nih, Man. Wah, doak wah abang mau takon. Nah, takon, Jang. Nah, apa yang jin yeh monto ke sini? Duang ember jin yeh monto isin, telung ember jin yeh. Apa? Kloset. Ah. Jadi man nyawab. Doak wah yang blok sing wah, yang wah nyawab. Coba sing bisa. Mau kloset jin yeh monto di sini. Telung riken jin yeh monto, tang riken jin monto. Kayak kloset menek maya. Bau nawangi bau. Begitu. Oh, jo. Cekewah ajak kene-kene, Bu. Jang kewah tuh. Man. Engken. Jadi pang luwung mencang nyerit man nyen adane. Biasa ora. Adan kan ngene. Pak Eka adan. Pak Eka. Oh. Mau undang Pak Eka? Panak madan tu Eka. Dak Eka. Oh gitu. Eka nyén? Apriliani. Ah. Eka Apriliani. Oh. Ujang masih April. Di bulan April kan. Eka Apriliani. Yang di Januari ya kan? Ah, Januari ngungsi. Hah. Yang di Februari ya? Eva Febrianti. Yang di Maret kan? Maret ningsih. Terus mesti ningsih, ningsih kan? Pengalun ngadan. Lalu malen ada nih. Nyén? Putni Putu Indah. Putu Indah. Oh. Nyén jeritné? Tuin. Méméné? Buk Tuin. Bapakné? Pak Tuin. Dadongné? Mbah Tuin. Kakné? Kak Tuin. Ah. Gitu, Bang. Ijo nih. Lah, kau ngomong mana benar tau. Saya kumpil nah takonan. Ci tau takon ci, kak takon ci. Kumpil nah takon kan kumpil tuin kan gitu dene. Tepin tuin. Ci kak takon ci. Gitu lah dene. Senang, senang etikat. Dol nak matakon belum. Nak matakon harus doang. Oh, gitu. Tau apa tawang ki, Pong? Nih, model-model nih. Nak patut kalangon tumbal tu. Nak bajro penjor lecar tanam nih, lengkot payasin. Oh, gitu. Au, kan kumis sebab model nih. Oh, gitu, Man. Au. Ngadi nang nyén po ngon tumbal. Nah, itu perintah hidup dari Durga tu. Lah, sing ngerti po. Tuh, ini lon, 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 lon. Ti, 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 ti. Wah. Ti, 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 ti. Wah. Mati, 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 mati. Hah? Nih, nang gedé nih. Ini kumpil rasa cocok kok nih. Harus mimis pamungkas nih. Lah, mimis nih. Menang-menang kalah kata Yai Ayu Eroso. Ayu ikane ke perang Yuda, Yai Ayu. Tuh. Adi, adi Sang Arjuna mundur, mundur I Déwa Adi. Dodo I Déwa mesiat, dodo I Déwa mesiat. Iya niki kita perang Yuda niateng aku. Ikanang yano pelakon nang yano nang yano. Yan I Déwa kal mesiat. Kal panjak dadi sasar nek sing nepuk nunuk. Gaén I Déwa nek sinah bakal wuk. Mundur, mundur ingane ke mundur. Mundur I Déwa dodo jang, jang senjata nyati, jang senjata nyati. Sira kakanda mipraya arep pinaku iwakanang caru sira lawan ya yang yang ing pitari dulu. Do I Déwa sebet. Wireh kedo pengasan. Iya nih amadan. Jatuh wikrama kanagih angkih beline. Kalatur angur ring Ida Betari Durga. Beli mula misadia. Mapan di sana kalau yatnya. Tur yang pati tan tresneng jiwa tan mundur setapa apuwe bilih kalawan yang yang ing suksma. Yan mula dasar raga mayatnya apa ikhlas. Tu dasar raga mayatnya. Ikhlas, ikhlas, cen da ja arta brana saratanga. Angkihné mula saratanga, mula misadia. Yan sida kari Kanang Yadnya, yan sida sejati Kanang Swanegara, Jatu Krana. Yan suba lantas. Ulian beli dadi tumbal di dalem, guminé bakal ngidang lantas landuh rahayu ditu. Apa adan di lebur gangsa, mula beli misadia bakal dadi tatakan caru, dadi pengebat caru. Mundur-mundur kalangan tuh, mukirik-kirik kan akan dewa nadi mundur. Waduh. Ayo, kakang Nalendra, ayo. Yan kita pejah kadiang apa? Kanang penawa kabeh. Tuh, Beli Agung. Yan beli kal nyerahang raga kudiang tiang awak tiang penawané sing ada beli. Kéngkén janjin tiang, kéngkén janjin beliné masemeton kén tiang. Idup pang idup ajak lelima, mati, mati pang ajak lelima. Yén beli jani ngemasin mati sinah tiang cara pitik kilangan ina. Kudiang tiang awak tiang beli, kudiang. Ayo kala manastapa, Radén Ayu Wana manastapa. Masanané ngurip ngulati Kanang Pati, Radén. Doi Déwa Sumanangsaya makejang ané idupné mula bakal ngantiang mati. Mati itu pasti. Kéwala mati pang maguna, idup pang maguna, mati masih pang maguna. Do lo ané ulati bakal idup. Do sebat nepukin mati, do sebat. Mangkana, mangkana pemantu kala kata. Ya tuwi kerabu arep itu. Waduh. Lasir kakangku Déwa Ratu, nak mula ten jejakin séda, Ratu kudiang ragané mangkin. Jeg engsap panjak sami Ratu, ten kita ngomong napi panjak aku napi ya ipun cokor Ratu, Ratu. Kirikin, kirikin, tualan, kirikin, kirikin, Ratu. Ratu, Ratu. Sira Yudhistira. Aduh. Ya tuwi krama awat sira sira, pinaka iwak kanang caru, marwedang yang-yang midari. Waduh. Angayu bagi. Batari. Ngiring aturang, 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 aturang. Alungguh kalagan siri lungguh. Batari. Lah sida ing kaning kunang kayangan, mapan siri jatuh kerana. Sida angawu pikir Yudhistira Ratu ning Ida Pratu. Aduh. Riwu samangkana biji. Oh, sira yang-yanging Betari Durga ning kunang kayangan. Remrep. Oh. Tapi, oh. Yang-yanging Betari Yayatiki iwak ikanang cari. Pida Sudestira, sang arah petak piti pinaka iwak kanang cari lawan sira Betari Durga. Nani? Ya, tukaran pekalakan tebe. Angayu bagi. Angayu swagya sira ibunda. Tapi ya. Sida ngaturi kanang manusia darma iki. Iya. Pirengan Ratu cening, cening Sang Jatu Wikrama I Déwa. Lega, lega mémé cening I Déwa ngidang ngaturang lamun pangabdin méméné, pamula abdi-abdi méméné. Kéwala yadia. Yudhisthira. Aya ingané kalang ati. Mapan kita pinaka tinadar lawan sira Hyang Hyang ing Betari. Para, para pusira sira ya iki sira. Pangan kena ing ulun, pangan ulun. Waduh. Yan ya. Yuda sira. Wang. Wang, wang, wang. Wang. Waduh. Dah, éngkén macepol nih. Waduh. Bulu dawet. Titiang. Panas bara panang wangkokot. Duh, wang kekolong nih. Koborbor luir kanti geni adi. Memang sing benah-benah ajeng kat ajeng. Alih sasaran sing bagus nih. Yén mlayah ngeliah dong dadi to. Alih mamah, namelan, ado nane patut-patut alih. Corah-corah, ada pang bedik bumi corah misi lemo. Jek leles pada corah-corah to. Ya patut-patut ampun nah to. Yang idang to, Nasrudin, Nasarudin to alih to. Dan kru-krunya itu jek leles ampun sami nika pang ngawe usak bumi mana, benang bumi pang maju udah diusak no to. Waduh, waduh lagi. Waduh, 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 waduh. Waduh. Nggih, Ngut. Saya ngerti to. Ngengkel koné di kolong itu. Menek sing nyapa tuun sing nyapa to. Nyelekak itu. Adi bisa kéto, no? Saya ngerti itu sih, itu ada kono to. Pas sing nakon dia emplot boleh. Kang mot bol to. Apa bol becik jalin nyen. Oh, gitu. Oh, to. Bedah. Ini pengayah-pengayah ini, ini. Pengayah dalam nih, koné. Cén. Nih, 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 nih. Nih, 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 nih. Wih. Artiné karya aja tulus to. Ida Betari Durga suba maan tetadahan, pragat pekerjaan ini. Oh, jak rayu kayak gitu. Wis. Ancer udah kau. Ingat dong. Bukan. Ada ngaden awak bisa depang anaké ngadanin. Nong sing ngening gitu. Zaman global nyak sing gitu. Nggih. Ada ngaden awak bisa yaning mula tusing bisa. Oh, gitu. Itu yaning. Dong ngaden awak bisa yang mula saja tusing bisa. Gitu. Oh, yang sing bisa dong orang bisa. Yang bisa. Orang awak bisa. Iya, yang bisa orang. Orang bisa. Yang sing bisa. Dong orang bisa. Tu nak jujur ada ada tu. Wak belum aku bisa. Yén wak dua. Orang bisa, wong kena ngungkap kebisan. Apa bangkau? Jelek-jelek gitu bunyi, ya. Dong sing jelek ngurin ki. Oh, gitu. Itu. Jani, jani bisa magaé tu. Aing apa sing man bau? Jani bisa magaé di kantor, man bisa, bisa. Oh, gitu, pada. Itu, inak cero jani kan ngalih anu. Kalau pang saja, ayo wak mana? Munyi. Munyi laksana kan kena papato. Papato. Beh, ngencel muda. Jadi gini. Ngen. Saya gen Cina dolas, Jap. Ngen. Sangkep masyarakat, Jap. Ngen. Saya kene kal ngaé kebulatan tekad. Ngen. Anu pokokné yén nyak saya menék né pura kal wong. Oh. Mati apa? Iya, kal menék né nganti gubernur nyén. Nah, kepemilihan begitu. Ngijar saya menék di gubernur kal pura wong. Bang. Wong pura pura wong, pura wong. Oh. Tangkapan banyak nanti. Ih, sangkep banyak, eh. Pepidan setonen adi calon, adi sing ten sangkep adi. Di pengerti banyak itu, ajak forum itu. Wong politik, wong balu pura kan, pura, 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 pura. Ampurang Bapak mabok cisik meneng nyén meneng. Oh, seketo aja. Artiné sing pareng ya Ida Betara to, artiné bekerja di atas seperti ngerti to. Ya, pun nawang gitu, aduh, cuma melok dah. Apa penting sih? Gitu. Oh, begitu beniné bin pura maprada mabelbel. Man? Suud, madan suud. Apa? Teteganan. Ini masyarakat andung lah teteganan purané. Oh, itu buat neng. Bin benin-benin neng. Nggih. Suud madan tegan apa? Bebat. Yang bat. Bat masyarakat. Pon menin wuk pura. Sangkepné kekelian dadane wuk pura wuk niki apa engkén cara niki niki siap nin pura dia. Engkén masyarakat. Siap, Pak. Tajen adat yang lemah. Siap nin pura. Apa gitu kurang sih. Sing orang-orang benar-benar tuh. Dadi raga ngelah kula dasar kan tetep nah ikhlas. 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 Itu yang utama. Siapa cerita aja malah ngaji. Ke jenang jero, jero, jero tuyul boyo angso didong. Penyu boyo. Dua lah kurang. Boys. Udah liu gitu lah kurang. Kau. Udah lah kan. Dua SMA ben sih. Wih. SMA. Oh, kurangan dua. Anak pitu. Wih. Jero celeng pun belas-belas loh. Belekat aja apa adab. Kurang kelima udah lah pernah. Pat. Ucenian. Telu. Pun kurang cini-cini itu bukan telu cila mana ai. Nek dua keling tu raga lah panai. Nek keling cini itu. Raga. Ah. Nek keling dua. Raga. Nek cini. Raga. Dia raga. Sentai jak kurang pulas beling ben yo. Ragunya kadang beling kan raga apa nyen no. Aduh. Jadi tuan gitu kan gitu. Obi. Wah. Belang-belang. Mungkin. Saya ngoren cita, Cuk. Ini ngelah buku tu, pelajaran buku apa-apa tu kan, Mak. Tu Banten ada Saraswati buku tu. Oh, gitu? Oh, tu raga tu melajah, apa je ngerti, isin sastra tu apa je ngerti tu. Oh, pelajaran? Pelajaran. Di sastra, sara, samucaya, Rig Weda, Atarwa Weda, Yajur Weda, dan lain sebagainya, makacak ada buku tu pelajaran tu. Alih khusus semana, tu tuak nalih, jenawang, pong tawang, jipo. Niti sastra. Engken. Mungut Niti Sastra ada di tiap untul. Sing. Apa? Ada tiga yang tidak lurus di dunia ini. Apa koné sing leser? Apa sih? Pikir nak lo sing leser. Dua. Akah kayu sing leser. Telu. Tukad sing leser. Ben pidan koné nyang ngidang pungan tunjuk mentik duur batu nito tu pada saat itulah pada nak lo pikir nak lo tu leser. Makanya do ci bergaul aja nak lo, pikir nak lo tu bekot-bekot. Ada jelek mesti nak lo nah. Cuma orang itu sastra tu macam sing percaya kebet niki sastra tu mau je boleh. Yen mau getap bang sih wae. Yen saro samu saya len ben. Mungkin. Nak lo tu ngaba barang gedean leman ya kidang. Tu kadut barang tu. Tatonen sing den was-was. Bone ceregot. Asal ciman barang atau pada. Kayak perusahaan ki apa PT, PT bentar titik. Makanya ya, kredit barang tu. Ngengai buku tu. Maksud itu? Jelema apa dewa ngai buku tu? Jelema. Amun jelema tu nya buku udah ya. Ceruduk gatek nah, ane misi duduk ne puyung jak entong. Oh, gitu. Oh, kiu nyeng lekadan. Meme. Beli lekad ne. Uli barang laman nyaan kidane, met datun sing was-was ne. Ne bone ceregot tu. Mel sing ada meme ngapa barang ada ci. Nya asal nah. Tergantung je nak ngai buku tu. Nyen ngai buku tu, nya buku, tapi do nya makaraga ba kena, ba idep, ba pengrasa. Ba logika, ba otak. Begitu. Oh, yang wang ngakirin tu ngai buku tu pasti nak muani tu. Ada tu tawang sih. Makanya ngomong anak lo, sing mungkin nak lo ngomong anak lo. Sing mungkin nak muani ngomong anak muani. Nak muani? Nak lo ngomong ngai. Nak muani itu mungkin sang pendeta, sang maraga suci, nyuciang raga, nyukla brahmacari, makanya hal ini nak lo. Aduh, nak muani itu bisa impoten. Ah. Sing idang demen nak lo, cari nak lo, aduh, nak muani ten putus cinta, sakit ngomong nak lo. Yen wah aja ngai buku tu len munyin. Oke. Kepung nak lo sebanyak-banyaknya. Nak lo tu sorga neraka, sorga sekala. Yen barang nak lo ne laman jaan kidang ne mesti datu sing was-was bon cerek sona tu sila pendek. Betul. Oh, makana onyag kukuhé. Pelajahin dadi, suba pelajahin to. Mal keneh lantas, saja kelawan sing saja. Da onyag. Betul. Oh. Buku to harus baca, lontar to harus baca. Aéng benengeten sing bakat baca, tau-tau darma pengayam-ayam lantas. Oh, gitu. Oh, pasti ngerti kan ngorin. Ané cén pantas, ané cén sing pantas, pang bisa barang kono. Nah, Betari Durga, budak batik dulu. Waduh. Iya, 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 iya. Hyang Hyanging Betari kalagan teka ka sira Hyang Siwa tumedun aning kayangan mapan angin pasilawaning anika. Waduh, narendra kaki, tulung piyai kiranten. Waduh, waduh. Panas baru pikang wakuk beborbor rasa tan pengenian. Aduh. Mapan singsaring anika mangan wong tanpa dosa, ya to palakarmaning anika. Mapan kita pinaka saktine sira kakanta, wenang anadah-anadah pinaka panglebur di kanang jagat. Kewala ayo ing anika nadah wong tanpa dosa. Sira kakanta prapta, pangawuk. Ya, diki sira Sahadewa sadi ngaraning upat-upat di kanang dewa. Bipraya nguwak-uwakan kanang kowe nganika. Ya, diki pinaka nulung pala kata. Waduh, kakek. Aduh. Dadi, tuwi ulane dewa salah makan tu. Nek beli teka ulian kangen, beli nek kene dewa. Apa mawin ngeto wirah ida pelih ngajeng nak maraga patut, nak maraga patut di gumi, nak patut ada. Luung kelawan jelek pang harus masanding, do ilang luunge makejang. Uwug gumi dadine. I Dewa ulian pelih ngajeng Sang Maraga Darma, nak ne patut bakat ajeng gelan kene tepuke. Ne jani beli bakal ngajak ne madan Sang Sadewa. Aden sang pangnawuh ane paling cenik. Ne Sadewa artine sad ngarane ngubat-ubat para dewata makejang ne maragan Sang Sudamala. Ne bakal ngubat dewa. Suud i dewa nadah-nadah wong tanpa dosa. Oh, gitu? Oh. Jani duh, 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 ratu kalukat kalebur, kalebur buin mawali. Jati mula melem. Jadi kan lan, lan kiri kang raga ngaturang astungkara kalih ring Ida Sang Hyang Pramakawi. Ring Ida dane semeton sareng sami lan kiri, kiri, kan, kiri, kan, kiri, kan. Lan, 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 lan.